Baby boom, voilà comment qualifient certains médias internationaux et locaux la hausse de natalité enregistrée en 2009 dans la République du Haut-Karabakh. Au cours de l'année passée, 2830 naissances ont été enregistrées, l'indice de la fécondité dépassant de 412 enfants celui de l'année 2008. Cette hausse sans précédent est liée à la cérémonie du grand mariage des 700 couples, organisée le 16 octobre 2008, ainsi qu'à la politique démographique adoptée par les autorités du Haut-Karabakh. Հարաբաղում 3 տարուց հետո կամ 5 տարուց հետո 300,000 մարդ ապրի։ Իսկ 10 տարուց հետո հայերը ըլնեն 10 միլիոն քանակ։ Այդ ամենը մեծ զենքն է։ C'est ainsi que la politique démographique a démarré. Pendant toute la période où le Haut-Karabakh se trouvait sous le contrôle de l'Azerbaïdjan, les Azéris n'ont pas épargné leurs efforts pour modifier la composition démographique de l'Artsakh. Mais le vrai danger est venu plus tard, lors de l'offensive militaire d'envergure déclenchée par l'Azerbaïdjan. À l'époque, 1 millier d'Artsakhites ont dû faire face à des centaines de milliers d'Azéris. C'est surtout au cours de ces années-là que le paysage démographique du pays a été modifié. À l'étape actuelle du développement de la République du Haut-Karabakh, pour assurer une croissance économique stable et une meilleure qualité de vie, il fallait mettre en place une nouvelle politique démographique. Ainsi, un conseil permanent chargé d'élaborer et de mettre en pratique cette politique a été créé en 2008 avec à sa tête le Premier ministre Ala Haroutunian. Նախագահի նախընտրական ծրագրի հիմնական եւ գլխավոր ուղղություններից մեկը ժողովրդագրական իրավիճակի բարելավումն է։ Եվ կառավարության գործունեության ծրագրում ժողովրդագրական իրավիճակի բարելավման այն բոլոր միջոցառումները, որը նախատեսված էր, ծրագրով արդեն կյանքի է կոչվել եւ ունի իր դրական ազդեցությունը։ La même année, le gouvernement a mis en œuvre un projet visant à soutenir la natalité et les familles nombreuses. Sous forme de compte bancaire ouvert au nom de chaque nouvel enfant, le projet prévoit une aide de 185 à 1290 € aux familles en fonction du nombre d'enfants en charge. Le projet prévoit également l'attribution d'un logement aux familles ayant 6 enfants et plus. Les femmes en congé maternité bénéficient d'une allocation de grossesse d'un montant représentant en drame arménien l'équivalent de 254 €. Une aide financière est également accordée aux jeunes mariés. Un des facteurs contribuant à la hausse du taux de natalité dans la République est le soutien de l'État, estime Anouche, qui a eu son 3e enfant 12 ans après la naissance du second. Outre les dispositifs mis en place par l'État pour encourager l'union par le mariage et la hausse de la natalité, il faut citer le soutien précieux des sponsors privés. Ainsi, chaque couple ayant participé à la cérémonie du grand mariage a bénéficié de 2000 $ de la part des bienfaiteurs. Rouben Vartanian, président du conseil des directeurs d'agence de la banque arménienne Ameria et parrain des 250 couples du grand mariage, leur a fait la proposition suivante. Զույգերին շնորհեց դրամական պարգև։ Մեր բանկը հանդես եկավ առաջարկությունով բոլոր զույգերին, ով որ ավանդ կներդնի այդ գումարը մեր բանկում, 1 տարի հետո մենք խաղարկենք ուրեմն ուղեգիր Եգիպտոս, որը որ հիմա ժամկետը լրացել է եւ մենք ուրախությամբ դա անում ենք։ Un an plus tard, seulement 8 des 250 couples mariés avaient ouvert un compte à la banque Ameria. Le couple gagnant d'un séjour de 11 jours en Égypte à l'issue du tirage au sort promis est déjà parent d'un petit garçon. Սա մեր ընտանեկան կյանքի, համատեղ կյանքի առաջին մեծ անակնկալն էր, առաջին գեղեցիկ անակնկալն էր շահման տեսքով։ 2009 a été une année chargée au centre de la mère et de l'enfant de Stepanakert. Selon la direction, le centre qui accueillait sans difficulté la majeure partie des femmes de l'ensemble de la République les années précédentes a dû faire face à un problème important. Il n'y avait assez d'espace ni pour les femmes, ni pour les nouveau-nés, ni pour les effectifs médicaux. Plusieurs fois, le personnel soignant de garde la nuit a dû céder son lit aux femmes qui s'apprêtaient à accoucher ou qui venaient d'accoucher, dit-on au centre. Ժողովրդագրական ծրագրերի ընդունումից հետո ծննդաբերությունների թվի մեծ աճ գրանցվեց։ Իհարկե, ծննդատունը պատրաստ չէր այդ մեծ ծավալին եւ դժվարություններ լիքը դժվարությունների հանդիպեցինք, սկսած ծննդաբերների ընդունումից, նրանց տեղավորումից հիվանդասենյակներում, տեսակցությունների կազմակերպում, սննդի վերահսկողություն, բոլոր ասպեկտներում էլ եւ ընդհանրապես հետազոտությունների բուժման կազմակերպումների եւ հիմնականում ավելի շատ տերիտորիայի բուն, որը եւ դժվարացնում էր սանէպիդռեժիմի պահպանումը
Չնայած այդքանով հանդերձ մեծ ուժերի գերլարումով ստացվում էր, որ պահպանեինք։ Face au nombre de naissances et les nombreux problèmes liés aux infrastructures nécessaires, le projet de construction de nouveaux bâtiments plus vastes de maternité est actuellement en cours d'élaboration. Le bâtiment sera construit dans la partie sud de Stepanakert, à proximité de la polyclinique de la capitale.